vizito aŭ foiro dum la ferioj de la printempa festo estas la tradicia kultura aktivaĵo de pekinanoj. Ĉi-jare, kiel kutime, Ditan-Parko okazigas foiro por celebri la alveno de la ĉina ŝafjaro. Dum la Ditan-foiro oni povas spekti grandskalan prezento de kulto al la tero laŭ la stilo de Qing-dinastio. Ditan en la ĉina lingvo signifas altaro de la tero. Ĝi, situante en la nordo de Pekino, estis la loko por kulti la tero fare de imperiestroj de la dinastioj Ming kaj Qing. Krom tio, oni povas aprezi humuran dialogon, lokan opero el la meza parto de Anhui-provinco, levon de giganta flago, magio-akrobataĵo kaj diversaj artaj prezentoj kaj amuzaj ludoj. Kompreneble, la plej altira estas gustumado de etmanĝaĵoj el pluraj regionoj de Ĉinio. Pro sia famo, la foiro allogas ne nur ĉinoj el diversaj lokoj de Ĉinio, sed ankaŭ fremdlandaj turistoj kaj amaskomunikiloj. Ditan-foiro komenciĝis en la jaro 1985 kaj jam okazis 30 fojojn ĝis la kuranta jaro. Ĉiujare ĝi altiras milionoj da vizitantoj per ĉarmaj artoprezentoj kaj apartaj gustoj de la ĉina nacio. En Kobe, konata havenurbo en Japanio, ĉina kvartalo formiĝis en la fino de la 19-a jarcento. Ĝi konsistas ĉefe el du stratoj. Unu estas longa je 200 metroj kaj la alia je 110 metroj. La tago de la printempa festo, kiu ĉi-jare estis la 19-a de februaro, estis ordinara labortago en Japanio, sed en la ĉina kvartalo de Kobe svarmis homoj. La kvartalo havas tute alian aspekton ol aliaj apudaj partoj de la urbo. Staras tri ĉinstilaj ŝtonaj pordegoj ĉe la orienta, okcidenta kaj suda finoj de la ĉefstratoj. Dum la printempa festo, la ĉefstratoj plenis de la ruĝa koloro, kiun ĉinoj uzas plej abunde en tiaj festaj okazoj. Ŝildoj, lanternoj kaj multaj aliaj aferoj estas en la ruĝo. Multaj restoracioj en la kvartalo starigis malgrandan budon antaŭ sia enirejo kaj vendis diversajn frandaĵojn. En la centra placo de la kvartalo okazis la ĉina leondanco kaj aliaj prezentaĵoj. Ne nur elmigrintaj ĉinoj kaj japanoj, sed ankaŭ turistoj el Ĉinio ĝuis la festan etoson kaj festajn frandaĵojn en la alinome Nankina kvartalo.